Si to ena enn gro brinzel kot twa, to anvi fer li vinn satini, to pa kone kouma pou griy li, chek mo teknik. Premie step, fini fer to karay bien so. Kouma li bien so, tengn to gaz. Met delwil dan karay la enn tipe. Pa met boukou, otan delwil pou ase li. La, pran delwil la, met partou dan karay la. Gres li bien dan karay. To karay deza so la. Pran brinzel la, poz li lor la. La, deza so. Napa koup sa, ar samem nou pou servi, nou pou tourn, tourn li, tourn, tourn li, tourn, tourn li. Dakor? Fer enn fason zot tourn li, sa delwil la, li toultan, li lor lapo la. Koumsa, li pa pou brile li lapo la. Zot konpran la? Aster, seki zot fer, zot pran, alim zot gaz, met la, karay deza so aster. Met li dan ti dife koumsa. Korek? La, seki zot fer, zot nek kouver li. Lerla, a sak 2 minit, zot tourn, tourn brinzel. Apre 2 minit, zot pou tann enn ti son koumsa, kitik, kitik dan karay, tande la? La. La, savedir li pe bien frir anba brinzel la. Seki zot fer, zot pran li, zot devir li aster. Zot la. La, zot devir li, get la kouma li vini parti par la, la. Are, les li kwi dan sa kote la. Pez li bien, la zot fini devir li, rekouver, kontign toufe, li pou griye li. Get la, apre 2 minit, mo retann twenk, twenk, twenk. Tir li, parey, devir li. Zot kapav trap li parey kot mo ti montre zot, mo trape. La, tir, devir li. Kontign sa step la, vir, vire, vir, vire. Depi tou inn fini griye. Depi inn fini griy net andan. Dakor? Revire. Bon, normalman, mo montre zot kouma kwi sa, pou zot kapav, zot mem zot kapav met lame dan lapat, koumsa zot bann zanfan ek zot madam si pou gagn enn ti lasans, li pa pou deboute, fer so lerin fer mal. Zot servi sa dife la parey. Nou atann ankor 5 minit. Apre 5 minit, get mo brinzel, linn sanz kouler. Vir li parey, get, nou get enn kou anba kouma linn bien kwi, get la kouma linn bien kwi la, trouve la. Parey, zot met li sir lekote, se kwi bien sir lekote koumsa la. Korek. Kouver zot karay. La, zot pe ankor tann so twenk twenk. Ek mwa mo brinzel inn vini aster. Aster, zot vir, vir li parey. Pa gagn traka zot, delwil la, li zis lor lapo la, li. Taler nou pou tir lapo la, la. Kouma li fini vinn bien mol, rekouver. Les li vinn bien mol. La nou rekouver li, les kontign kwi. La, zot revire parey, get bien. La, zot pou tape, isi inn vinn bien mol. Zot trouve, isi inn bien vinn mol. Zot vir, vir li. Partou, parti par la inn vinn mol, me parti par la, li ankor red. Savedir, zot lev li lao, met li koumsa la. Ok, res par sir kote la, fini kwi. La, nou pou tengn li. Rekouver parey. Li la, li fini griye 25 minit. Apre 25 minit, get kouma li vini. Trouve la. Aster li fini vinn bien mol. Mo pa'nn met delo nanye ladan. Aster seki zot fer, zot seki la pou nou tengn zot gaz. Bon, les li bien gagn ler, les li bien refrwadi. Lerla nou pou plis sa bann lapo la, nou pou organiz. Ayla, zot, li fini refrwadi, zot pran kouyer, zot tir so lapo, li bien fasil pou tir so lapo. Lapo la pou sorti bien fasil. Trouve la. Nek tir enn kouyer anplas. Delwil la pou fini sorti dan so lapo li. Nou servi zis saler nou kwi sa brinzel la. Nou pa'nn pran brinzel la, nou pa'nn met dan four, kouma dernie fwa nou ti montre zot enn teknik. Isi, li pa la, sa teknik la, li pa pou sal zot four osi. Dakor? Ek zenn, si to konn kwi to brinzel bien, to donn sa to 35 manze, to 35 pou bien inpresione, li pou demann twa, "Me kouma to'nn fer sa, bebe?" Kifer li pou dir twa bebe, al panse, li pou gagn bebe biento. Se sa, nou bizin kontign ogmant nou art dan lakwizinn. Nou bizin kontign fer nou vinn for, pa nek kote finans, pa nek kote lasante osi, me nou bann skills bizin upgrade. Nou bizin kapav fer nou lame vinn plis an plis bon. E tan to pou fer to lame dan lakwizinn vinn bon, to bann zanfan pou mari kontan twa e li pou enn mari bon zafer pou to lafami. Ayla, mo fini plis mo brinzel, aster nou pou tir li, nou met li dan pla. Tir li, met li dan pla. Ala, zot kapav tir sa bann lagrin la. Me mwa, mo dir zot, mo konsey zot, plito manz li isi, gagn bon, an. Pa pou gagn konstipasion, nanye la. Ala. E la, seki pa kontan manz lagrin, zot kapav pa manz lagrin la. Mwa, mo kontan manz lagrin, zot kapav tir li zot. E tir li bien tou so bann gouda, so bann fles, so bann laviann, tir li, met li bien organize. Organize li bien sinp, zot pran zot kouyer, zot kraz li bien koumsa. Kraz li bien. E la, met enn tipe disel, pa met tro boukou, parski brinzel, sa brinzel la, li deza enpe dou li. Met kotomili ar li, met enpe zwayon ar li, zot kapav met enn tipe dipwav, piman, e kraze, melanz li. Get bien, la, zot satini brinzel inn preske fini pare. Me selman, dan sa teknik la, mo pou donn zot enn lot tips. Sa lapo ki'nn reste la, sa lapo ki'nn reste la, sa osi nou kapav manze. Kamarad ki pena kolesterol, zot ena pou chop li, met li ladan. Gete la, mo'nn fini chop sa lapo brinzel la, mo met li ladan. E la sa li pou donn zot enn gou, koumadir, parski brinzel la inn frir dan delwil so lapo li. Inn absorbe enn tipe delwil, me pa fer nanye, seki pena kolesterol li bon. Bann zanfan kontan manz sa sistem la. Ek lapo la osi li bon, an bonn sante. Me selman bann kamarad ki ena psoriasis, bann malad lapo, zot pa manz lapo brinzel la. Spesialman, mo ti deza dir zot ki dan lalinn, kler de linn, zame koup brinzel, li fer zot malad lapo vinn ankor pli boukou, bann kamarad akne, psoriasis, tousala. Bon, ayla, mo'nn fini melanz li bien, mo'nn montre zot enn teknik kouma nou fer satini brinzel. E seki anvi met delwil doliv, zot kapav met delwil doliv. Seki pa anvi met so delwil doliv, li bon la mem. Ale, mo espere to'nn aprann kiksoz ar mwa lor Aprann Kwi, gout li, fer to satini brinzel kot twa, to pa pou sagrin. Mwa se Petit Daniel de Grand Groupe, si to anvi kontign kwi avek mwa, like nou ek follow nou, mo kit zot la mem. Bye bye e ciao.